Ewa, nandi ku popife omufimanekwa, omulanduli nomuholi wunamambo va Alex Johannes. Ya nena po ndee tu twikile netukulwa letu etitatu kudja mokambo oko Exulilo leshenge. Oshikando sha dja ko nde ku pa oshitukulwa oshitivali noshotete onde shi ku pele. Ewa, natu ye netukulwa letu etitatu. Nena madala nee eshi twa lombwelwa ohango kokamona ketu apa oshili ndele ino tya ko sha nande oshike ile osheshi nee have ka lombwela? Ame okaana kovanhu aka taka ka hombolwa ondi wete ashike taka i moixuna shaashi ou omumati ou omumati ile nee omushamane waye ota ka kala ashike wavo novalumenhu vakwao hano teke mu linyeka novalumenhu ndele kashifi noukadona. Osho Mukwanaife ta lombwele omunyeumbo waye konima eshi a lombwela ohango kokamona kaye. David okwa kala a mwena nokonima okwa nyamukula ta ti, Ou wete ko wani? Ame meumbo lange itamu dana ohango yeshenge. Sho eshi osha fa eshi inandi hala vali kumona vali Mikael momesho ange omu. Shaashi shima tuu ndele handi mu mono mo, nena ove Mukwanaifeta ou na okudjala oshipando. Ame oshikulo nda lwila oshilongo eshi, nda hala emanguluko ndele inandi lwila oshilongo shi uye shi ninge shomashenge. Mo ngeenge okaana oko oka hala okukala nomwenyo, meumbo lange omu inaka enda mo vali. Ndele nomeenghali dange inaka lyata mo nomati. Ame eenghali dange odi li kepangelo, onghene ame kake na musata ka hondjonge. Shimha tuu ndele handi mu mono mo nena eenghali di na okukala ofika odo, oshili nandjukuma ngoo yanyifudulwa. Mukwaanaifeta okwa li a kumwa neenghono komapopyo omunyeumbo nokwa nyamukula ta ti, Hum, madala, oshilema nasho omona wetu, ashike hano ou na okutambula ko eshi Omushiti e ku pa. Nena ngaashi nee ta, ta hombola, openi ta hombolele oshili ove ino mu hala? Tate lididimika ngaho, se Mukwaanaifeta a kumaida munyeumbo waye. David okwa fikama ndele ta nyamukula ta ti, Mwalikadi waKalunga, ame inandi dala eshenge. Sho oshikwao, eshenge kashi fi oulema, ndele oshinima hashi lihongwa. Nokuli ava kwa li hava ningi omashenge nale okwa li va hala omauyamba. Nena ngaashi Mikael oku na ondjala ashike, okwa pumbwa ashike shi ye mo meumbo omu. Oo omunhu ta xunu, ndele nena omwa hala okudenga ovanhu oixwa komesho noihombo oyo. Ngeenge ke na ou te mu twala koheli, ame oshifufuta shange oshi na ondjila. Mu lombwela kutya, Shimha tuu ndele handi mu mono mo meumbo lange omu, medu omu na omunhu. Oshili. Mukwanaifeta okwa li lela e wete kutya oshikulo osha lya meenyandi, nokwa tokola opo a ka dengele okamona manga ke li koilonga e ka londwele opo kehe uye ko nokuli keumbo. Konima eshi Mikael a kufa po ofunguna Mukwanaifeta okwa vela ta ti, Shiveli, ino uya ko keumbo oku, xo okwa ti ndele te ku, te ku toka, nena medu omu na okuya omunhu. Hano ondi wete kutya oshixwepo u dje ko wa yuka koonyokokulu oko, ko oko ashike u na oku ka hombolela shaashi tate woye ine ku halela mo meumbo laye vali. Mikael fimbo eli ina nyamukula ina, hano okwa ti ashike hewa oshi li nawa. Konima yomafiku onhumba Mikael okwa ya komufita Paulus opo ngaho a ka popye ehombolo laye. Tete omufita ou okwe mu dengela ngaho ongodi ndele tava tula po efiku kutya vati nava shakene mOlomakaya. Olomakaya eshi la fika, Matayi a ka mona omufita koshinyanga. Konima eshi ve lipopifa, Mikael okwa hovela ta ti, Tate muhongi, ongodi yoye onde i pewa kuBaby Mitch. Onde lineekela ou mu shi, hano Onde uya okushangifa ohombo yange. Omufita Paulus ta nyamukula ta ti, Oh, ohoo, Baby Mitch ondi mu shi. Eshi mu li naye omu li nashike shoye? Mikael ta nyamukula ta ti, Eshi tu li naye otu li ngaa ookaume ngoo. Ookaume ngahelipi? Manguluka moshinyanga omu osho ashike naave tu li mo. Opuwo. Onghene manguluka, osho omufita a popya ngaho, ye ta tenheke eenghaku daye kombada yoshitaafula, ndele ta yaamene koshipundi shaye. Mikael okwa kala a mwena nokonima okwa nyamukula ta ti, Aaye, baby Mitch eshi tu li naye ondi li nakaume kange kopaihole, ou hatu likwafele ngoo naye. Paulus okwa kala a mwena manga. Konima okwa nyamukula ta ti, Paife Michi oye to hombola ile nda luka Michi omulumenhu? Mikael okwa kala a mwena nokakwa li e shi kutya Ngeno ona nyamukule vali ngahelipi? Hano okwa kala ashike a mwena manga, hano a fa ngaho paife omunhu na a limbililwa. Pamwe, pamwe, pamwe Michi okwa ngwangwaneka Paulus, pamwe hasho e li. Konima Paulus okwa fikama ndele ta yolo pokati kokanya. Kutya nee mbela ota yolo shike, oye tuu e shi shi. Ta di ko ta ende a finda konima yoshipundi shaMikael, ndele ta ti, Okwa li ashike handi ningi omashendjo. Shaashi fye naave atushe vamwe. Fye kaana kange otwa pa otwepandja limwe. Kakele ohandi kala ngoo ndi na epulo kutya hano Michi oinima italala ohe i kufa peni, fye ihatu ende po. Ashike paife ino tila, ohango yoye oya shangwa nale, oinima aishe opo efele nge po shapo paife pe nge eshi ho pe Michi mukwetu, ame naame ndi ku pe eshi kwali handi mu pe. Ovanhu valumenhu ohatu likwafele. Oixuna. Oipwa aishe ohai ningwa kovanhu ndele hakoinamwenyo. Ounyuni ou Ounyuni ou kwetelwe komesho kovanhu ve na omitwe di na omeva. Ponhele mu kale mu na omaulivi. Mo omwa dalelwa nee komaulunde. Omunhu ngeenge oye omufita ndele nee naye eshenge nena ngaho ounyuni oo owa finda vali peni? Ovanhu owe va udifile shike? Eendjovo domehololo owe di lesha tuu ile owe di piti peni ile moLevitikus? Hano kutya exulilo lomashenge openi, nomundilo woheli kutya owa ndjena shi fike peni. Paulus ovo nee ovafita ava vomambungu e li moipa yeedi. Opuwo. Ovalukwa shike ava? Ove likufila omalute nokuli, handabo oye tuu ashike kwali ita dulu oku shi hokolola. Omafiku okwa li lela taa katuka. Hano paife Mikael a hombola nokuli, nove li meumbo lavo naNdalila waye, ovo aveke vavali. Ndalila Ndalila okwa li ngaho e na omalipulo, hano ta pula mwene ta ti, Ondi shii owa lombwele nge to ti ou na tate woye woshikulo, ndele omolwashike naanaa tate woye inandi mu mona mo meumbo mwinya, ile ngaho fiku lomalilombolo etu? Mikael ta nyamukula ta ti, Tate ke li nawa momutwe mani. Okwa li koshipangelo shaShakati oko, nda hala kutya koshipangelo shaNandjokwe. Oushi kutya tate okwa li oshikulo mos. Ndalila efimbo eli ina nyamukula ko hano okwa komona ashike komutwe. Omunyeumbo David okwa li a lombwela omona kutya ita hombolele mo meumbo laye, hamo tamu hombolele eshenge. Nefimbo eli Mikael a hombola meumbo laDavid okwa hangwa nale a umbwa mo, nohango yavo oya danena kokaumbo kainakulu oo a dala ina. David ta ti, Ame inandi dala eshenge, sho osha fa nyina eshi shange tashi kumwa komunhu hambunyina omulumenhu mukwao. Fye kombada okwali twa kalila emanguluko ndele kashi fi omashenge. Ndalila natango nande va hombola ngaa okwali lela ngaho eli melimbililo lomushamane waye ou ngaho he uya ashike meumbo ta nangala opuwo. Pehovelo okwali ngaho a itavela kutya mutu pamwe omunyeumbo oha kala ngaho a loloka sho osho pamwe iha mono efimbo lopombete. Hano Ndalila ouvalelo kali he u pewa kuMikael shaashi vati omumati ou iha ina hala oulunde nopombete yavo Otava kala ashike hava shi ningi lumwe ngeenge va di kongeleka yaPaulus oko. Fita Paulus oo. Ndalila ta itavele ngaho. Oshinima shimwe kwa li sha limbilika Ndalila osheshi kutya omushamane waye keshe efiku oha etelele ile ota kongoola ngaa oituviko yeeshambeina. Nokuli paife monduda yavo oku na mo ashike okapakete kamwe kakula oko ke na outuviko veeshambeina, yee natango oku na enima lakula lominambo olo nalo la patuluka ngaho, vo vehe na okaana kutya pamwe Madala ota ningile okamona ile oshike. Mo natango mominambo omu keshe efimbo ile monailona yominambo omo keshe efimbo otamu di ngaho omunambo umwe. Ndayela keshe efiku ta dimbuka natango peumbo oha hange ngaho pwa enda omalola eetuwa odo dimwe hadi ulike kutya ohadi kala meni. Eshi okwa li ngaho she mu tula melimbililo nokwali e wete kutya mutu eshi omunyeumbo waye mboli ihe mu pe omauvalelo ile ouvalelo, mutu pamwe osheshi e mu li koshi, hano mutu e na po okakadona kamwe kopomunghulo oko ngaho hake uya ouna a dja mo a ya koilonga. Ndalila okwa li a lulilwa unene. Fiku limwe eshi a dimbuka okwa ya a ka pite ponduda imwe yomanwino ndele ta lande po naana omalodu a wana ndele ta nu, hano ta nwine ngoo nee kehandu. Ngaho olo okwali efiku lotete kuye ta nu omalodu. Ondi na ashike okunwa ndi kolwe opo ashike ndi ka dule okupula Mikael nawa ye a lombwele nge ombaxu nokavava kutya olyelye he uya mo ngeenge nda dja mo ndele nominambo okwe di okwe di landela lyelye shaashi oshili onda fa ashike handi efele omeva monduda nani. Omunhu a hombolwa ndele natango onghalo otai denge nge ashike nda fa ndihena omushamane. Oshili ouvalelo nokuupange okuna ngaa okuupange nena oo Ile hano pamwe omushamane wange eshenge, ashike ita dulu okukala eshenge ngeno ina hombola nge. Osho nda li le lipopila, ye te litile omeva. Konima eshi e wete lela kutya okwa wanifa nawa, ye ota shingi otuwa yaye nokuli a finda meumbo. Fiku eli, okwa ninga ashike eshi ta fiki ngeno meumbo, ye okwa hanga omufita, okwa hanga mo omufita Paulus Hano nou e va hombolifa. Hano Paulus e mu hanga ngaho e li omutumba monduda yokukala omutumba manga oumadala waye oku li momeva, hano te likosho. Ndalili ina dula vali kuninga eshi kwa li a hala omolwa ngaho nee efimaneko lamuhongi. Hano okwe uya ngaho ndele ta popifa omufita ndele ta i monduda shaashi okwa li a tila a monike kutya okwa kolwa. Hano eshi a popifa omufita ngaho okwa ya ashike monduda ndele ta ka nangala netomheno kutya okwa loloka ye okuudite noho omutwe. Mikael eshi a mana okulikosha, ta popifa omukulukadi waye ta ti, O, muholike, owa uhala po ngaho nawa? Wa fikila ngaho to nangala oshike? Hano ame opo nee nda hangwa nda eta natate muhongi e tu indilile ngaho mohombo yetu? Ndaila ta nyamukula ta ti, O, aye nena ame onda loloka. Ame noho ondi udite ngoo nee nomutwe otau pwatauka opo ashike nda nu nopela. Omufita ne uye ngoo nee nawa e tu talele po fiku vali efiku limwe, shaashi oshili nena itandi dulu okukala omutumba. Mikael ka li e na apa e udite. Hano nokuli momwenyo okwa li ashike te lipopile ta ti, Uh, owa ninga nawa eshi we uya to ehama. Hanga we tu hangelela nokuli mboli. Opuwo. Mikael ta lombwele nekulu laye kutya vati ota findikile manga omufita ita kala ko. Manga ngaho ve li mondjila ngaa, Mikael okwa hovela ta lombwele Paulus, hano omuhongi nee, ta ti, Ta, ame mbela paife nda uka nee kowii wani? Outuviko veeshambeina ava, konima yange oku itava wana ko vali. Nande ka tula mo omunhu oto shisha ashike, nokuli paife ame ondi wete ominambo odo hadi vatele. Paulus ta nyamukula ta ti, Hano muhongi, muhongi ta nyamukula ta ti, Oinima oyo youtuviko veeshambeina ame onde i lixula nale omido donale. Ame ohandi longifa ashike omunambo ile omutwe wokalolona. Ashike nako ihandi ke lineekele nawa shaashi omunhu natango oho lihange ashike wa tuta kombulukweva yoye shimha u li omutumba. Oh, ashike ngaashi nena okwa li to pameke nge wani. Hano ouna apa kwa li wa ya komalideulo nena? Shitiwa, ndishi omukulukadi woye ina uda omhepo? Mikael ta nyamukula ta ti, Aaye ina uda omhepo kaa. Noho nande okuuda omhepo ame ohandi mu xwele ashike momukubu. Paife ota ti vati owa aluka nokuli. Paulus okwa yola ndele ta ti, Osho oshiwa. Alumenhu, alumenhu, alumenhu oo. Vitalela. Ewa omufimanekwa. Oixuna atu yolo ashike oinima ei oixuna. Ounyuni, ounyuni owa twa kexulilo ngaashi tuu sha tongelwe momishangwa mo. Ewa, atu ya tu netukulwa letu etine, nokatendo kotete. Ove u shiive ngoo nee kutya okuuka peni. Konima eshi Mikael a findikila omufita ngaa Ndalila okwa penduka ndele ta tale okapakete aka ke na oituviko yeeshambeina ndele natango ta tale ngaho mominambo. Ominambo edi nena oshili ondi na oku di valula. Ndele ngeenge mongulu onda hange mwa dja umwe nena ngaho oshili otashi ti omushamane wange ou oku na omukulukadi wopomunghulo ou mutu e na okukala e na okaana okaana ko oko haka twaalelwe ominambo edi. Vo nomufita ohava popi noshike nokuli ngeenge ye okwa nyengwa nokupange eshi hashi pewa ovakulukadi vakwetu? Ile okwa hala kutya omufita waye iha nangala nomukulukadi waye paife? Ndalila ominambo te di valula nawa, ndele ta nangala ye te lipula ngaho onghalo yaye nomushamane. Mikael eshi e uya, okwa fikila ashike naye ta nangala. Hano ina kumana omukulukadi waye ndishi. Efiku la shikula ko Ndalila natango eshi a dja koilonga ta piti ngaho pokanduda kaye konghela, ndele ta lande mo omalodu aye ndele ta nu. Nena okwa tokola nee kutya otashi pula shike omunyeumbo waye oku na oku mu pula ashike, unene tuu ngeenge okwa hange mwa dja omunambo umwe meenailona. Pe na kutya pwaka. Eshi a fika meumbo omushamane omwe mu hanga. Konima ngaho eshi ve lipopifa, okwa hovela nokuli ta valula ominambo. Ndalila ta pula ta ti, Oto di mo hano we likosha ngaho? Kakele nena onda hala ngaho ndi ku pule ile tu popye. Kutya hano outuviko ava oto va longifa ile oho va longifa shike veha li ngaho okapakete? Mikael okwa li a uda omhepo kakele okwa tokola ngaho a pungulule oluhamama hano ta ti, A, hmm, outuviko, a, hmm, outuviko, ahaye, outuviko, ohatu, oushi kutya paife ohandi longifa, ohandi longo nee oshilongwa shodesign, Hano osho nee handi ongelele outuviko ava, hano hatu ke va ninga ominateko da yooloka. Koshilongo, koshilongo oku nda fikola, otwa lombwelwe taku tiwa manga ino ekelashi oshinima, diladila kutya otamu dulu okulya shike. Sho osho nee handi ningi paife ngaa. Ndalila ta nyamukula ta ti, Oho, oinima oyo mongulu yoye, uutuviki owe va longifa mongulu yoye, sho oshitiwa. Hano ominambo edi oda lyelye lela? Shaashi paife onda didilika kutya keshe mefiku ohamu di ashike moo ngeno meumbo omu kamu na okaana, ile ohodi, ile do ohadi i peni lela hano? Ndalila nena okwe ya a denga mo kashipembe ndele okwe ya nee neenghono dokupula omapulo. Ndele Mikael fimbo eli ote ya na nyamukule ngeipi? Elukwashike eli? Osho oshili ngoo omufimanekwa? Hano ounyuni ou owedilila. Eli ehokololo okambo ashike ka shangwa ka totwa. Ashike osho tuu shili ngaho ounyuni oo wedilila. Ya ouwa lokambwa aka ofull audio book ndeka lesha ka wana po ove to pwilikine ashike. Dengele nge kongodi yange 081 64 27 861 ano 081 64 27 861 Owa kwatafana na Alex and Johannes ngaho, ove owa mona okambo koye Exulilo leshenge. Opena ashike nee ouaudio to pwilikine ashike nale nda lesha ngaho. Tangi tangi, kaleni mwa yambekwa ovafimanekwa. Fye hatu diinineni omailikano, fye hatu lwifeni onghalo ei tai kondjifwa shaashi sha hatu efeni paife, sha hatu efeleni omeva paife monduda, Epupi eli la shikula ko otali ka kala unene li li mengwangwano. Ohaku ti sha wa tete komutwe, nena ngaho owe shi mana. Aishe inya otai shikula ko aike. Hano fye osho eengudi osho tu lei po, fye tu na okukeeleleni eshi sha shikula ko. Tu keeleleni ovana vetu vaha ka wile momadepa eli omu. Eewa, tangi vafimanekwa kaleni mwa yambekwa.